Because Pepper is not that bad. It's not that bad actually. But when you now join two, it's polluted. Hey, bad that, Joe. Anybody wey I say about it, Papa. Okay, Wasi, I will kill you as if you're alive. Now call you. You want to threaten me with a slap? Unending ashy feet. Stupid Slap a man, I go return that thing times 100. Oga, will slap you. I will not do anything. I will slap you. You will be fucking deaf. Guys, una see this gbas-gbos, this quarrel wey happen between Alex and Perez so, hey, no be small one o. Dem come dey even dey threaten to give each other slap, faint each other and all that. When I'm talking to you next time, please don't ever involve father. Have you seen the shit I've seen in my fucking life? I don't care about your father. I don't know who your father is. Don't let me talk to you. But na the gist I carry come give una today be that, how the quarrel take happen, na I carry come give una. So, Pere dey kitchen dey wash plate. Alex now come dey talk to Mercy for Pere present o, Pere dey door. Alex come dey talk to Mercy say Pere get negative energy, Pere dey polluted and all that. Now Mercy come dey say, ah, say but Pere no too bad like that. Na Mercy come dey tell Alex for Pere present o, say Pere no too bad like that. And now Alex come dey say no, Pere dey bad. Say if you put one or two together, Pere bad. Na from there now, Omoshola wey still dey the kitchen with Pere too. Na Omoshola come say, yes o, say Pere bad, say Pere bad. Na Pere come talk say, your papa. Na wetin bring issue be that o. Na wetin just bring the quarrel be that. Na from there Alex now. So when Pere come even say your papa, now Omoshola come tell Pere say your mama. Na Pere come talk say your papa. Anybody wey say I bad, your papa. Anybody wey say I bad, your papa. Na so Pere come just dey talk. Omoshola come just dey laugh. Omoshola come dey tell Pere say your papa back, your mama sef. Alex wey dey inside just stand with her heel, just pick the word from there, say, Pere, no ever mention my papa for, no refer to my papa for any conversation o. Which one be say your papa? Wetin go make you tell me say your papa? I no understand this matter. Because na you first dey say this boy get bad energy. Na you first dey say this boy get negative energy, say e dey pollute. Mercy dey even dey tell you say Pere no too dey bad na. You say e dey bad. Now e say your papa, you dey vex. And beside that, Pere no even talk to her directly. Because after Alex say your papa, say Pere dey bad, say Pere bad. Omoshola come pick am up. Omoshola dey near Pere. Na Omoshola and Pere even dey inside the kitchen. Na Omoshola come say yes o, say Pere bad, Pere bad. Na from there Pere come talk say your papa. Omoshola throw am give Pere back say your mama. Tell Pere say anybody wey say I bad, im papa. Anybody wey say I bad, your papa. You now dey pick am say, no mention my papa o, no mention my papa o, no refer to my papa o. But you dey say this boy dey polluted, the boy carry negative energy, the boy bad, only him own for a present. Papa wey throw give you now, you dey explode. And besides sef, no be only she Pere dey refer to. Pere now dey say anybody wey say I bad, your papa, meaning him dey refer to Alex and Omoshola, 'cause na the two say him bad. You now dey say no refer to papa o. If Pere no get respect for him papa, she get respect. If Pere no value him papa, the rest housemates value their papa. Wetin go make Pere say your papa? Neo even dey there wey the thing dey happen. Na from there Neo come dey, wey dey say, ah, Omoshola, you dey there dey sing, you dey there dey sing. You no go talk say na you dem dey talk to. You no go talk say na you dem dey talk to. Na Neo come dey, wey dey say, Alex, no be even you dem dey talk to. Na Omoshola na Pere dey talk to. Na Pere come dey even dey say, ah, I talk to you, Alex. I mentioned your name. I no talk to you. I dey talk to know himself. I no talk to you. Na him come dey say, she say Pere dey talk to her because she mention say Pere bad. She mention say Pere bad. Na Pere dey say anybody wey say him bad, the person papa. So make Pere no just mention her papa. Make Pere no mention her parents for any conversation again o. Make Pere no mention her parents. She no dey take that kind thing. She no go take am at all. I say, hey, una come see story o. Una see story. Hey, hey. So Pere come just like ignore, just dey do him thing. Then later now, Alex now come waka go meet Pere, say Pere, she wan tell Pere something o. Say, for inside the kitchen o, say the your papa wey Pere tell her, she no dey okay with am, say e no dey nice. Next time if dem dey talk, make Pere no mention her papa for discussion. Na Pere come say, abeg, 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 Alex, I no dey see you as I dey so, I no dey see you, I no even hear wetin you talk, I no hear wetin you talk. Which one, which kind yarn that one? I no hear wetin you talk. In fact, Pere just waka leave her. Small time now, Alex say, I dey tell you nicely now o. I dey tell you nicely now because the next time wey you go mention my papa for matter again, na slap direct. I go give you slap. I say, hey, you go give her slap, say dem tie hand for back. If you slap her back, he give you slap back. Na forget say na man, him slap go touch you pass. I no understand. Na she come dey even dey mention, na from there na Pere come dey talk, na Pere come dey repeat the word say anybody wey say I bad, the person papa well well, the person pa, the person papa well well, the person papa. Pere come dey mention the word again. Na she come dey say na when she dey tell Pere, na Pere no dey hear. Na she dey tell Pere, na Pere no dey hear because she go leave mark for Pere face. She go give Pere slap. She go leave mark for Pere face. Na Pere come say, I no understand. You woman wey come dey slap. If you slap me, eh, I go faint you with blow. White money wey dey the kitchen near Pere just say, exactly. Just hide. Talk, oh, exactly. Chore face as if you no talk anything. Pere say, sure, I no understand. Come dey threaten me say you go slap me. Dey threaten me say you go leave mark for your face. I go faint you live straight for here. Straight for here. And from there, na the quarrel come take explode more and more. Dem come dey quarrel. Alex dey throw give Pere, Pere dey throw give Alex. Alex dey throw. So Neo come dey like dey tell Alex, Alex, no be you Pere dey refer to for that statement. No be you. Na Omoshola na Pere dey talk. Na Omoshola Pere dey tell your papa. Alex now dey say na lie. Say Pere say anybody wey say I bad, the person papa, and she say I bad. So definitely Pere dey refer to her too. Say she no like that word, your papa. Make Pere no dey use that kind word dey bring parents come conversation wey dem get. I come say, ah, that one na still another one. Some people, dem no dey like when you mention their parents, no matter wetin una dey prefer, make you give them back, make you use any word at them back, but no mention their mama, no mention their papa. Dem no dey like am. Say, ah, that na still another one. Some people, whether na dey look for your trouble or not, as far you mention their mama, their papa for the quarrel, dem go give am to you double double, woto woto. You go collect for their hands. Dem no go send whether na dey first find your trouble. I say maybe that's why the thing dey vex Alex, 'cause no be everybody go like make dem dey mention their papa. 'Cause normal normal for Pidgin English, your papa na curse. Person tell you say your papa for Pidgin English, for Pidgin language, na curse be that one. E mean say dem dey curse your papa. That na normal. I come still say, okay, maybe na there Alex dey come from. Alex understand Pidgin English normally as Nigeria wey she be. Person dey, two people dey quarrel, person say your papa, you dey curse the person papa. You dey curse the person papa. I say, okay, okay, that one sha no still join wey Pere do, your papa. You dey curse the person papa. Wetin reach so? But another aspect now, e still normal normal, people still dey use your papa as play, as na insult o, but dem dey use am as play. Like two friends fit dey tell you, your papa, like the way Pere take tell, the way Omoshola take reply say your mama, dem just dey na joke. Omoshola dey laugh to talk am, people still dey use am as play, say your papa, dem say your mama, dem say your papa. Na insult o, but na joke, like normal joke. People no dey pick offense, but you no go fit tell person wey you no dey follow dey laugh, wey una two no dey good terms, say your papa, you don curse the person papa be that normally. Normal, you don curse the person papa. But if una two na friends, una two na dey play, the person fit take am say na joke, the person no go find offense for inside. Na be wetin happen for this situation now. Alex now don say Pere bad. Omoshola sef say Pere bad. Now Pere don give their two together. Wan say anybody wey say I bad, your papa. Omoshola, based on say he and Pere dey friendly, he and Pere na friends, he take am say na joke. He give Pere back say your mama. But Alex, on the other hand, now she and Pere no dey in good terms. She and Pere no be friends. Now she don pick am as insult, which normal normal na so another person go still see am. As far as una no be friends, na insult. Except say una be friends, na be joke. Na so that your papa get different meaning for Pidgin English. Your papa, if una be friends for Pidgin English, na play, no be curse. But if una no be friends, na insult. Serious one o for Pidgin language. So na so e just be. No, anyway, Neo come dey like, Omoshola talk to the matter, na no be you. So Omoshola come dey say, ah, Alex, no be you im dey refer to, na me Pere dey talk to. Alex say no. Pere mention her because she say Pere bad. As far Pere don say anybody wey bad your papa, so she include, which definitely she include for the insult. So na so the back and forth come dey go. Na Pere come dey say, you come dey open your mouth dey tell me say you go beat me. You open your mouth dey tell me say you go beat me. No try am for this house o, Alex, I go. No try am for this house. Alex say, ah, and no, you know yourself, you go kill. You open your mouth dey tell me, Pere, you open your mouth dey tell me say you go kill me. You know, I go slap you, Pere, you no go fit do anything. I go slap you, you go deaf. You no go fit do anything for here, Pere. I say, hey, see wahala. I say, I go slap you, no go fit do anything for here, Pere. Pere say, try am na. I go beat you, eh? I go faint you instantly for here. I go kill, I go damage you. I say, hey, see quarrel o. Alex on the other hand now dey tell Pere say if Pere no get papa, make Pere say Pere no, say e no blame Pere, na Pere no go talk about people papa like that. Say Pere, because Pere no get papa, Pere no value him papa. That's why Pere dey prefer to dey quick to insult people papa like that. Say she no be Doyin wey Pere come dey go blow war. Say no, say she no be Doyin wey Pere come dey go vex, dey go blow war. Say Pere no go try am with am. Pere no go carry that nonsense come reach his side. Say na she say na only talk Pere sabi talk. The next thing now, e go go blow war. If you know say e sure for, you say come dey tell Pere, say Pere know say e sure for am well well that time. Why e no go blow Doyin, go dey vex say na war e dey blow? Pere dey show himself, Pere no try that nonsense issue e do. I say, hey. So they dey talk about na so the other time when they dey outside, they talk about who dey mess up toilet. Pere dey come talk, as if no be even Pere dey do am. I say, hey, I talk, no be only this thing, no be only this thing dey bring the quarrel. Now she don dey talk about say toilet dey mess up, Pere dey come contribute, dey talk put, and na Pere dey do the thing. Which Alex even talk for her diary session, but I go gist una that one later on for this video. So na so Pere and Alex come just dey exchange word back and forth, back and forth. All the housemates just quiet, dey shine eye, dey look them, just quiet, shine eye, dey look them. Na so they come just dey quarrel, dey go back and front. Na Pere come dey say, I no understand. Woman dey come say you go beat me. You come dey say, yeah, you go. See, if any woman touch me unprovoked, I go fence that woman. The way I go take beat the woman, the woman no go. I go kill the woman, damage the person. Alex say, you no go fit do anything, I go slap you, you no go fit do anything. Next time, no mention my papa, this, that. I say, okay, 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 okay. Okay, see story. So, until Big Brother sef come call Alex, say, Alex, report to the diary room. Now Alex come go. Sis come dey tell Alex, say, Alex, Big Brother go hear am for your hand today. I know say you dey go continue your rant to give Big Brother. I say, Big Brother go hear am for your hand today. And Alex no disappoint. Now, fast forward to Alex diary session. Big Brother come dey ask Alex say why she nominate people wey she nominate. So Alex come talk about Adekunle and Venita. Alex come dey say Adekunle, say she and Adekunle never really get any issue. Say but they no dey in good terms, they no dey talk. Say Adekunle dey cook. She dey like, she no like Adekunle food. She come dey talk about how Adekunle dey cook, dey always dey put salt and pepper. Too much salt and pepper for inside the food, and Adekunle na go be the first person to take just for ulcer. I come dey say, I no dey understand. Wetin concern salt and pepper wey Adekunle dey put for inside food, come concern ulcer, come concern reason why you nominate her? She say, like, the other day, she and Adekunle dey, Alex na dey talk, say the other day, she and Adekunle dey the garden. Just two of them, they just dey awkward and silent. Say from there, now she come take, like, confront Adekunle, say, ah, Adekunle, wetin happen? I get, I offend you, get wetin I do you wey make you no dey like, wey make you just dey avoid me, no dey give me face? And now Adekunle say, Adekunle come say, ah, nothing o, say no issue, really. Say he just like one day him own, just avoid, just dey, you no want any back and forth doings. Now Alex come tell Big Brother say, ah, he say now Alex come tell Big Brother say, ah, say she no come understand that Adekunle dey say back, say she and Adekunle never get any back and forth, like, wey Adekunle dey say he no want any back and forth. Now he say, well, that one no be her problem, but she don confront Adekunle, she don know say she no offend Adekunle. Since Adekunle no wan just talk to her, no problem too, she no get any problem with that. She say, and number two, when you and Adekunle go just get any small issue, any issue wey any housemate and Adekunle go just get, Adekunle go just run go tell Venita, then Venita go come fight for am. Say all those things, say all those things, say she no just like the way Adekunle dey treat other housemates. He go dey treat you somehow o, then, but he no dey want make dem treat am that same way wey dey treat people. Say and Adekunle dey always dey instigate, like, dey instigate trouble and something. Say, like, when dem dey play game, Adekunle go just, like, just drop one bomb down, then you go drop, you go raise him hand. Once you don drop that thing, go raise him hand as if, like, no be him do the thing. Not knowing that that thing wey you don do, so e don put reaction for people mind, don put things for people mind, then people come dey react. Then Adekunle go just dey there like say nothing happen, like say e no do anything. Meanwhile, na him plant those things for the people heart wey make the people dey react. She say especially if dem dey play game, Adekunle dey always dey do this. She say so those things wey Adekunle dey do, she no dey like am. That's why she nominate Adekunle. Say then for Venita, she no get any particular reason why she nominate Venita. Say she just nominate Venita because Adekunle na Venita husband. Say because any small thing wey dem go go, when Adekunle go go report give Venita, Venita go really rush come outside, dey come dey talk, dey come dey answer question, dey come react. Say, ah, say she no like that thing about Venita. Say outside the house, she and Venita na friends. Venita na very nice person. She say, but She no come dey understand the kind Venita wey she dey see for inside there. Say that's why she just nominate Venita. She no like the way Venita dey behave towards other housemates inside the house. Then she come still go on about Pere. Una know say normal normal, normal normal, Pere go collect, normal normal, Pere go collect. So she come just dey rant, dey talk about the incident, just dey talk about a lot why she nominate Pere. I say, God, Alex, na wow. So the gist wey I carry come give una na be that. Make una talk for the comment section whether this matter, this issue wey happen between Pere and Alex. So who find trouble? Na Alex find trouble for calling Pere bad person, negative energy, like pollute character and all that. Abi Pere na find trouble for cursing Alex papa back for the matter? Make una drop una comment for the comment section below. I don come to the end of the gist. Na the gist wey I carry come give una about the Big Brother Naija All Stars housemates in Pidgin English, of course, na be that. Subscribe to my YouTube channel. Just click on the subscribe button. I go really happy well well. I go appreciate am well well. Also like, comment, and share this video.